t'es déjà demandé comment les serpents se reproduisent? Chez la plupart des espèces, le mâle possède deux organes reproducteurs appelés hémipénis. Lors de l'accouplement, il en utilise un pour transférer son sperme à la femelle. Certaines femelles peuvent même stocker ce sperme pendant plusieurs mois, voire des années, avant de féconder leurs œufs. Après ça, elles pondent des œufs, ou donnent naissance à des petits déjà formés, selon l'espèce. Incroyable, non? Si tu veux découvrir d'autres secrets du monde animal, abonne-toi maintenant.